Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tei norokno ang puilano hambai yapharna muchungo ani 10K subscribers complete wngma bagwi. Hwnkhe norok o video no haino hai paithak jorotwi nai tongdi. Tei o video ekdum funny se. Hwnkhe himdi chwng video nainani chenglai siwano. O leta pata gari no tamo nai tongsa? Omo nangya gari ya, omo ani aphani gari se. Bo agi kwai chawi oro khukti khibio, o bagwi omoni colour omtwi wng thangkha. Thago please, nwng ano o gari phalwi rwde. Ako, phiya ba ang kisa phano rang khai man glak. Hambai, selai tongkha kisa rwchapmung khwnai mananai. Dudun no mai nang ya khe, koluk no twi nang thangnai. Dudun. Mung tamo? Kok saya. Twma kok saya? Kok saya Debbarma. Ai hai, twma mung sabo? Bwrwi chikrok sano mung pharwi rwo. O hai da, nini babani mung khe tamo? Lokhi Chandra Kompa Debbarma. Hello. Oi Raj, Priyani bini babu bono London o twlangna nai tongkha. Nwng bono mar khe hamjago hwnkhe doli phabar bono narwk phaidi. Hai khe bini babu bono London o kai rwna se. Boro thana se Bablu. Priyani bini babu Priyani London o twlangna nai pho. Tei alka chwla bai bo kaina nai pho. Abono borok thangya swkang ang Priyani narwgwi ang kwai chamani ani bukhukni kwai no bini talkao sili rwnai. Uff, lengkha mar khe. Tuli ang warsa kana. Phai tongde. Ang nongno tini kaisa kok sana hwnwi tongmani. Omo wngkha khoksa damni sapan. Hai, o sapano norok mui bazar songchai mano. Iya. Chwng hwnkhe tini mar khe o sapano mui gudok songchanai. Tei buino bo rohornai. Hwnkhe norok bo sapano pai songcha baidi. Tei o sapan khoksa damni se. Ei taklo, Chip Gamini number rwnani nwng bwswk rang nang sade. 5, 10, 20, jeswk rang nango nono aswkno rwnai. Toni Chip Gamini number de. Ang rangni bagwi ani girlfriend ni number rwi man glak. Mora nwng ani girlfriend no pogwi thani. Tamo hinmale je taklo rok simi bono hamjagwi mano. Omo bini swmai se. Hai hinkhe bo ang bai daily Instagram o message khai bwla ha. Amo khe bo abo time pass khaio. Morasa nwng bono pogwi thani. Hai khe nwng ami phikung phatari tangjagano. Thakur sahab, chwng tai nini nogo tongmaliya. Nini nogo belai khi bahai mansukha. Tangwi, ang bo norokno je nangma rwi tong bwlasa. Hai phano. Chwng maisa phuru phano nini khi bahai mano. O bagwi chwng tei oro tongliya. Norok oro ma kutuliya. Norokno ang ani khi rok rwna bagwi se ringo. Saimankha. Ang norokno 1 lakh rwano. Sade, norok ani khikorok bo ma sunai. Ako chwng sui rwano. Phiya ba nwng o nogo ta khijidi. Direct latrine o thangwi khidi. O borok tini bwrwi masano kha phurwi phai kona ta. Ang bwrwi masano kha phurkha hwnkhe ang kunu o gupha o hai khe tongphaio haida. Ang agini bolong borok yakarwi bo bai khar thangmo. O borok kobor se. Milka manjak se. Tei Bimol chakarak se. Nwng bwrwi masani bagwi bolong borok yakana ta hwnde. Haya khe chwng nono nini Bimolo bithi sapulwi chwng nono charwi bwthar sinai. Saimankha, tabukni simi bwrwi rokno ta hamjak de. Tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Koskai da kwswkna bagwi dongbariya to. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Koskai da kwswkna bagwi dongbariya to. Hwnkhe guys, norok o video no chajak khe like, share and subscribe khe rwdi. Bell icon sini tei notification bo on khaina di. Tei o video bahai nangjakha norok comment khaina tapok di. Hambai.